Mikael Petersen, uani ilanngutassiami ersarilluinnartumik takuarput sulisorisimasasi akiitsoqalersimasut. Aningaasarsiasseqaraluarlutillu. Aningaasarsiassat tigussavaat? Tassa taanna apeqqutaalluinnarpoq. Soorlu SIK-p siulittaasuata aamma oqaatigigaa ukiorli eqqartuussivimmut kuinti tunniunneqarpoq. Tassalu imaappoq, eqqartuussivimmut tunniunneqarpat selskabi ingerlatseqatigiiffik. Taava akilersuinerminik unitsitsissaavoq tamannalu uagut aamma inatsisilerituutta ilisimaaralugu taamaaliorneq aqussimavaa. Aatsaallu oktoberip 20-ani tassa SIK-p taamatut eqqartuussilersuissinni unitsimmagu. Aatsaat qanoq iliornissami periarfissaqalerpugut. Massakkullu tassa ukiut tassa imaalereersoq aalisakkanik tigoqqaanissamut periarfissarsinneqanngilagut. Qanoq iliorsinnaannginnatta akilersuinermut unitsissimagatta. Taamaattumik tassa millionit arlallit annaasimavagut. Taamaattumik qanoq iliornissarput massakkut takussuarput. Imaappa aamma soorlu akiliisinnaajunnaarnersi imaluunniit aningaasaatarulluinnarnersi annaanniarlugu avaleraasartoortassanik qinnuteqarsimagaluarpusi? Tassa soorunami kikkulluunniit ingerlatseqatigiiffiit periarfissaqarput, aningaasarsiorfissaminnik periarfissarsiortarlutik aamma kuinti taamaappoq, avaleraasartuminillu kuinti qinnuteqarpoq. Tassanilu periarfissaq soorunami ajuusaarneraluartumik tassa pissarsiviginngitsoorparput. Sooruna aalisarneqanngitsulluunniit tassami pisassinneqaraluarpusi? Pisassinneqarsinnaanngilagut aalisarsinnaanngikkutsigit. Tassa. Kisianni 4280.000 ton, 4 tons, tassa nassuiaalaarlanga, pisassinneqaraluarpusi. Aap, taamaappoq. Kisianni aalisarneqanngillat. Tassa pisassinneqarpugut, taakkualu pillugit Halibut Grønlandi, Ilulissarmiut, aamma kammalaatigut tassani suleqatigalugit, aamma pinngitsoornata aalisartariaqaratsigit, umiarsuarmik attartorsimavugut taakku suleqatigalugit, taakkualu ingerlatsineq isumaqatigiissuteqarnikkut naammassissagaat isumaqatigiittussaallutik. Kisianni avaleraasartut tassa atamaannarsimanngillat, tammarsimapput, uagut pisassagut tikinneqartut, aalisarneqartussanngortut, tassa aalisarneq unitsinneqarluni. Ukua sulisorisimasasi uterfigeqqikkutsigit, ileqqulerissaarnerunngilaa imaluunniit ileqqorlunnerunngilaa imaattoq aningaasarsitinngitsoorneq? Tassa soorunami tassani ingerlaannarluta aningaasartitsisinnaanngilagut pissutigalugu tassani assigiinngitsutigut nalinginnaasuummata. Aamma SIK-p tamanna ilisimaaraa. Tassa SIK-lu assortuuniaannarluta assortuutinngilagut. Tassa kuantiimi soorunami tunisassiorfik tigoqqaanngitsoq aammalu suliassaqanngitsoq alluinnartumik tassa sulisoqarsinnaanngilagut. Tassani sulisunut pitsaasunut pinnannissaq siunertarivarparput. Aamma soorlu tunisassiorfimmik tunioraassunik taamaattugut. Kisianni paaseqatigiinnikkut taakku ingerlanneqartariaqarput. Aamma Jens G. Berthelsenip oqaatigaa akiliisinnaajunnaartut immissinnut suaarutigiussi allamillu nutaamik aallartitsisut ilissinnut oqinnerisimassagaluarpoq. Taamaaliorsinnaannginnisi? Tassa KNT periarfissaqarpoq assigiinngitsunik. Aamma ingerlatseqatigiiffinni inatsinni apertorlugu periarfissaqarpugut. Aamma massakkut taamatut inissisimanitsinni tunngatillugu isumaqatigiissut assigiinngitsut atuupput akileraartarnermut, suliffeqarfinnut, aamma uagut akiligassaqarfitsinnut, aamma selskabit taamaattarput. Taamaattumik periarfissat nalilersoqqissaassavagut, aamma SIK-p siulittaasuata oqariartuutaa periarfissat ilagaat taanna isertussanngilara. Ja. Tassa akiliisinnaajunnaarnikkut. Kisianni uagut soqutigisarput aana tunisassiorfinnguit taassuma nunaqarfimmi iluaqutaalluni ingerlajuarnissaa taanna anersaaralugu siunertaralugulu pisoqarpat isumaqarpunga periarfissaqartoq. KNT pisortaa Mikael Petersen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.